Mu audio imeneyi muli nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba akuti ya a Jesse Kabwira. A Pastor Shumba akuwauza a Jesse Kabwira kuti asamale kwambiri malingana ndi zimene ayankhula dzulo zokhala ndi APM. Komanso iwowa akuti pali wina wake wachikaladi choncho chidwa kuti Osman amafuna kuwapha dzulo. Ndi nkhani zomwe ndimati ndikupempheni mayi Kabwira kuti speech imene mwayankhula dzulo ku mtundu wa Malawi si speech yosangalatsa, si speech yomanga, si speech ya uzimu, si speech ya umunthu. Mwataya direction. Ngati kuli kunenera chipani ndiye kuti zakuvutani, sinu mneneri. Adakusankhani kukhala mneneri wa chipani, adalakwitsa. Nthawi zonse mumakhala mukunyoza mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika. Samakuyankhani, sanakuputeni, mwinanso simunachezepo naye. Mukadadzipatsa ulemu nokha ngati mzimayi, komanso kudziwa kuphunzitsa wana. Inetu ndinamangidwapo ni nkhani yongonyoza mtsogoleri. Mtsogoleri wakenso Lazarus Makathe Chakwera ndinakhalapo ku ndende chifukwa chongonyoza mtsogoleri. Ku khoti anandiwuza kuti kunyoza mtsogoleri ndi nkhani yophunzitsa m'bado uno kuti mtsogoleri sakuyenera azilemekezeka, kapena kuti munthu wamkulu asamalemekezedwe. Zimene zili zoyipa kwambiri kuphunzitsa m'bado uno kuti asamalemekeza anthu akulu. Inenso ndimaona ngati kuti inuyonso mukuphunzitsa m'bado uno kuti munthu akakula sayenera azilemekezedwa koma azinyozedwa, kumene kuli kulakwitsa kwambiri kwakukulu. Chifukwa munthu wamkulu amayenera kulandira ulemu kwa achichepere. Inuyo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, inuyo ndinu mwana, mumayenera kumalemekeza. Ngati kwanu kumtundu kwanuko kulibe azigogo, tinene kuti sorry for you, koma ifeyo timalemekeza azigogo chifukwa takhala nawo azigogo, tadziwa, timaphunzira zinthu zambiri kuchoka kwa azigogo, ndipo ubwino wa gogo timaudziwa. Ndipo Mulungu sanalakwitse kumasunga azigogo ena mudziko, m'mudzi, kapenanso mwina m'mabanja pa zifukwa. Ndiye inu musaweruze. Baibulo limanena kuti musaweruze kuopa kuti inunso mungaweruzidwe. You never know what comes tomorrow. My Jesse Kabwira, mutha kumunyoza lero Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ndi wamkulu wakalamba, sangathe kutsogolera dziko lino, koma mwina simukudziwa chimene Mulungu akumusungira dziko lapansi. Ndipo ine ndimasangalala kwambiri kuti munthu kuchoka pa umwana nkufika pa ugogo udakali ndi moyo nkumaona zimene zikuchitika mu dziko lapansi. Inuyo mwina nkutheka simuzafika pa eji ya APM. Chifukwa cha mawu anu amene mwanyozawo, kumbukirani kunena kuti tsiku lina, nthawi ina mbuyo mu Baibulo, ana ena adamunyoza Elisa akukwera phiri chifukwa cha danzi. Nkumamukuwiza, takwera phiri wadaziwe, takwera phiri wadaziwe. Baibulo limafotokoza kuti Mulungu anatumiza zimbalangondo ndipo zinapwepweta ana onse 40, that is 40, chifukwa cha kunyoza munthu mmodzi wachikulire. Munthu amene sanakuyambeni kumampangira chipongwe, Mulungu amakubwezerani chipongwe chimene mukumpangira chiche chifukwa munthuyo sanakulakwireni. Musamalitse kwambiri pofuna kugwira ntchito yanu, pofuna kusangalatsa chipani chanu. Muziyang'ana ma angles onse kunena kuti kodi ndi chifukwa chani ine ndili panopa. Koma popeza kuti Mulungu wakuchotserani ukulu umene munautenga molanda ku chipani chanucho, simumaona chimene chifuna kuchitika kutsogolo, komanso simumadziwa
mumangoyankhulapo chifukwa kuti ukulu wa mulungu kwa inu adauchotsa. Makamaka inu a chipani cha MCP, ukulu wake mulungu ku chipaniko adauchotsa, koma simmadziwa. Pachatika yankhula choncho, mmati ndi wa mwano. Musakeni, mupange naye zing'ono-zing'ono. Tisakeni, tilimo muno, koma ife tidziyankhulabe. M'bale wathu Malawi obadwira konkuno, ngakhale uli wachikaladi koma ndiwe Malawi, Osman, ndikumva nawe chisoni chachikulu kwambiri kuti unafuna kuzijoyinisa mu gulu la ma-activism kuti ndiwe activist. Lero ndifuna ndikuuze kuti iwe siwe activist, sunakhalepo activist, suzakhalaponso activist mu dziko la Malawi. Undisamale kwambiri Osman, amene umakhala kuchigumula wachikaladi. Ine si mwana osewera nane, ayi. Ndimangooneka simple kuchepa thupi, koma ine si mwana osewera nane. Lero ndikutulusa ma audios awiri ayenda mosagana. Amalawi mumvere izi, kuti kupanda mulungu, kupanda kupembedza, kupandanso kudziwana ndi anthu kumakhala nawo bwino, ineyo dzulo moyo wanga ukadapita. Ndinakonzerera chiwembu chimene chakhala chikupangidwa mwina kwa mawiki atatu, koma sindimadziwa kuti ndi chiwembu. Ndinalandira phone 3 weeks ago kwa munthu osamudziwa. Nditafunsa anazipanga yekha introduce kunena kuti ndine Osman, mnzake wa Edward Kambanje, amene tinapanga nawo ma demonstrations myezi 3-4 yadusa mbuyo mu mzinda wa Blantyre. Ma demonstration amene anapangisa ndi Edward Kambanje ndi bungwe lake la Concerned Citizen. Ndipo ine ndinakakhala nawo mademo amenewo, anandida na Edward Kambanje, tinaenda mpaka kukafika kwa DC, anakapereka petition yawo. Pagulupo panali wachikaladi wina amene sinimamudziwa pa moyo wanga onse, koma atandidziwa anadzandipasa moni, Pastor Shumba ndinuyo, thanks so much, ndinolimba mtima, keep it up. That's all. Not even to give the contacts each other. Last week ndinalandira call. Pastor Shumba mwandizindikira namuzala, no sindikudziwani. Ndine Osman nzake wa Kambanje na okay fine. Ndinolimba mtima, go ahead. Mavieni anamatisangalasa. Komano ndalandira call kuchokera kwa mwini wake wa kampani ya AAS Investment, akuti akufuna akumane nanu. Ngeni namuzata mukakonzeka munduza ndibwera ndi Pastor Shumba. Ndinamuuza kuti ngati munthu akundifuna ine, give me his number, I will call him direct. Anakana. Osadziwa kuti ndi plot imene wapanga iyeyo ndi anzake amene amutumawo kuti asowetse moyo wanga. Dzana kundiyimbira Pastor Shumba ndikubwera konko kulongweko tikuzapanga zina ndetionana. Ine okay fine. Mzimu wanga unayamba kunditsutsa kukumana ndi Osman. Ndiye ndinatenga phone yanga ndikumuyimbira Edward Kambanje. Popeza kuti Edward Kambanje ndimamudziwa bwino kwambiri, ndi best friend. Ndinamufotokozera nati okay of course ndi munthu, komano sutiti macheza motino motherana mawu bwinobwino. Komabe pankhani iyi apena pake pakundikayikitsa. Ndinatenga phone yanga kumuyimbira Jonathan Phiri, chifukwa anthu amenewa ndi abungwe lawo limodzi la Malawi Concerned Citizen Organization. Anata munthu uyu simamudziwa bwinobwino koma mwina Akambanje. Somewhere somehow sindingamufotokoze. Ine okay fine. Munthu uja dzulo akundiyimbira phone.
Ashumba ndafika mu Lilongwe muno chamma 8 o'clock menemo tingakumane bwanji. Ine masensi yanga anandiuza kuti ndisakumane ndi Osman. Ndinamutumizira message Kambanje, do you know that Mr. Osman is here in Lilongwe? He wants to meet me. Akufuna chani kweni kwa ine. Kambanje digiani. Ndianza anyatu ndimalowa ntawa ndamutenga mkazi wake pa stage. Kumpasa lift. Ndimamufunsa bambo ati bwanja kuti bambo apita ku Lilongwe. Pamene ine sana nditsanzike. Ashumba musakumane naye munthu amene. Ine sakundidabwisa ine okhala nzake bwanji sanzoti ndikuma koma chimene ndinadabwene anandifunsa anandipempha namba yanu. Pamene zokha zimene zikuchitika ndi munthu uyu ndakhalanso ndikupangidwiranso ndi amalata mawiki awiri amene wawa. Ashumba tikumane pena pake bwanji tikambe ziwisa munthu amene anandimangitsa zakhala ndikuyankhula zimene zakhuza amalata. Ndi akufuna sakumanenso ndine uyiso nchimozimozi. Ndiye ndinamuuza kuti okay fine ndikukonzeka ndikunyamuka tikumana mtown. Ndinauza anthu ena ake maspa yanga sonane tapangani izi ndipo anapanga noti kunena kuti munthu uja anakonzeka kundipanga chiwembu. Anauzidwa ndi anthu maspai kuti ameneyi kuti timupeze ifeyo mophweka zitivuta koma tigwise ntchito munthu amene amakhala ndi ndrama poti Shumba ndosauka mukatchula nkhani ya ndrama mukatchula nkhani ya bwana waku AS Investment athamanga magazi poti amafuna ndrama. Koma ine ndimayenda ndi Mulungu nthawi zonse sinimapanga chinthu pandekha popanda Mulungu kumufunsira. Bwana Usman game imene mwayiyambayo simuyikwanitsa kwa ine mwachepa kwambiri mangono okhala wachikaladi ndipo mutulukiretu mu system ya activism. Sindinu Malawi wokhulupirika ndikuyalutsani mukapitiriza. Ine ndine Shumba dzina langa sindimasekerera zopusa. Musaonongetse Malawi chifukwa chofuna kudya ndrama zopanda phindu zimene simunazivutikire. Stay away from me immediately with effect. Ndipo ndiauza Kambanje kunena kuti asakukhulupirire ndi pachina chilichonse. Kambanje ndi activist amene mdziko muno anthu ambiri timamudziwa odalirika oyima olimba mtima. Kumangidwa kwa Kambanje mu mzinda wa Lilongwe inu simunabwere ndinavutika ndineyo kwayimira Kambanje ndi azinzawo simungatsutsenso mboni mumfunse Ben Longwe. Ndinanyozedwa koma ndinayimabe kuti mpaka na Malawi amene anamangidwawo ndi apulumutse kundende mpaka na wonse 37 anatuluka ndinayima ndekha. Inu kunalibeko simunapezekeko Bwana Usman. Muzipatse ulemu nokha ukaladi wanuwo mufune chochita. Anzanu makaladi akasowa chochita amayamba kugwira ntchito ya makaniki. Ndi bwino kumakaphunzira kusisa ma gearbox uko osati kupanga ziwembu ndi Amalawi. Musamalitse kwambiri. Tisiye ndimenyere ufulu wa dziko lathu. Ndife Amalawi tinabadwira konkuno tizaferanso konkuno. Musatisokoneze. Tindizochita zambiri tili ndi mabanja tili ndi wana tili ndi makolo achikulire. Mutisiye timenyere ufulu wa ana athu. Usati musokoneze moyo wathu muchose pa njira chifukwa chofuna ndrama. Ayi ine sindidya ndrama zopemphesa kumabungwe kumakampani ayi ndimangoyimira Malawi. Pabe simina amene angakweze mkono dziko muno kuti Ashumba timapanga sponsor ndife kuti azitimenyera ufulu. Palibe koma ndi Mulungu yekha. Anandipatsa kulimba mtima chifukwa cha dziko langa. Ndipo anthu ngati amandikonda chifukwa ndine munthu wolimba mtima. Usati chifukwa ndine munthu wadyera. Sindilandira ndrama iliyonse.
mamene ndifuna mudziwe Amalawi nonse, sindilandira ndalama kwina kulikonse, kaya ndi ku kampani, kaya ndi ku bungwe, kaya ndi kwa munthu. Ndimapanga izi mwakufuna kwanga, mokonda dziko langa, chifukwa wina aliyense akakhala pa mtendere, inenso ndimamva kukoma mkati mwanga. Koma wina akamasowa mtendere, akamazunzika, mzimu wanga umadandaula. Ine ngati m'busa ndimamva chisoni ngapita kutchalichi kuona akhristu ambiri akulephera kupereka ndalama alibe, akulephera kumutumikira mulungu wawo mu mzimu ndi mnyona, chifukwa kuti akusowekera. Ena pamene apita kutchalichi akumakapita ku maganyu, ena akumavutika ndi maganyu mwe akusowa, akukhala ofowoka m'manyumba mwawo kusowa chakudya. Zimenezo zimandikhudza ngati munthu. Ndiye musawononge image yanga. Bwana Usman, please, I'm warning you. Kakhale koyamba ndikotsiriza kupanga chiwembu kupangira Malawi ngati ineyo. Ndakusogosera kulinga utamva. Amalawi anzanga, tiye ntime pa chilungamo. Ma-activist anzanga, achina Boni Kalindo, achina Comrade Mtanyiwa, Edward Kambanje, Jonathan Phiri, Wayawo FM Empire, Professor Kinka, Asalo ndiye wa Empire yo, achina Mutolo, amene ndikutchula kuti ni ma-activist, Wabakiri Muluzi. Tiyeni tikambirane, timuthandize nzathu Mr. Mangochi. Please, ndipempho langa. Ndipempheso mwina adzipani zotsutsa, tithandizeni kuti nzathu ameneyo achoke mu chipsinjo, amayimirira makamaka kotsutsa boma. Choncho tiye tisamutaye pa nthawi imene zamupezekera. Ndibweranso kanthawi kena ndikakumana ndi anzanga awiri atatu kuti kodi tichita bwanji, ndondomeko zake zomuthandizira nzathu iti ziyendetsa bwanji. Ndiyankhulanso nthawi ina. Mukhale ndi mawa abwino. Munali ndine Pastor Moses Shumba, mkango wa Malawi, mwana wa Anankhoma. Mbite mwadzuka bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Ambuye wakudzutsani bwanji. Nthawi zonse mukadzuka musanapange china chilichonse, yambani mamulemekeza Mulungu, chifukwa ndiye yekhayo chida chathu chopambana mu china chilichonse. Ine ndine Pastor Moses Shumba, mkango weniweni wa Malawi. Lero ndikubwereserani nkhani zikuluzikulu zitatu. Ndiyambe ndi nkhani yonena kuti Amalawi, ndimaona kuti Amalawi ambiri mumaziweramira pansi. Amalawi ambiri mumadziweramira pansi. Kukachitika chinthu chozizwisa chimene chachitikira m'bale wathu, timangonka ting'ung'uza basi, koma kutengapo mbali, kuchitapo action sititha. Tiye tidzuke Amalawi, tidziwe kuchita action. Pali chizungu china chimene amanena kuti action speaks louder than words. Ndayankhula izi chifukwa chani? Tikatengera ku nkhani ya ndale,
m'bale wathu Lighton Mangochi amaonetsa poyera kunena kuti iyeyo ngwa UTM. Fine, izi ndikuyankhula bazi ndizoona. Otsutsa mutha kutsutsa paja sizimalephera kukhalapo otsutsa. Kumbali ya ndale bambo Mangochi amadziwika kuti iwo ndi achipani cha UTM. Kumbali ya activism bambo Mangochi amamenyera ufulu Malawi wina aliyense posatengera chipani chawo. Kuchipembezo sindidziwa kuti bambo Mangochi ngampingo wanji, potengera kuti iwo ndi aku Mangochi mwina akhoza kukhala Muslim. Kuntundu kumene anachokera Mangochi iwo ngachiyawo kwawo nku Mangochi, koma chikhalidwe chawo chimene amachionetsera iwo ndi aku Karonga, potengera kuti nkumene akhalitsa nthawi yayitali. Umunthu amangochi ndi Malawi ndithu. Ndafotokoza zonsezi chifukwa chani? Mangochi zafika ponena kuti mpaka na kukhala 3 days ali musero sitinamvepo kuti achipani cha UTM apita kukamuona ngakhale mmodzi. Tinangomva kuti dzana olemekezeka bambo Jack Muhango amene ndi vice president wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto adakamuona, komanso anthu ena akufuna kwabwino anapita kukamuona. Kukaronga ndinanenanso dzana kuti kukaronga palibe amene anganene kuti Lighton Mangochi samamudziwa. Kuli bungwe la Karonga Concerning Citizen, kuli bungwe la Karonga Market Organization. Sitinamve china chilichonse kuti awiri mwa mabungwe amenewa achitapo kanthu pakumangidwa kwa Mangochi, kusonyeza kuti mchimvano chenicheni kapena chikondi chenicheni kukaronga pa bambo Mangochi nchochepa. Pali ma individual people ochepa amene amamukonda Mangochi, koma not the whole Karonga as it is. Kuchipani chanu cha United Transformation Movement mumayenera kuchitapo kanthu ngati membala wanu, posatengera kuti mwina nkhanizo sizikukhudzana ndi chipani, koma ngati womenyera maufulu anthu amamenyeranso ngakhale kuchipani kwanu, ndipo timadziwa zimenezo. Ndizomvetsa chisoni kufikira tsiku la lero Mangochi wakalowa khoti dzulo popanda omuyimirira kapena kuti lawyer, zimene payekha ngati munthu mwina sangakwanitse kupeza lawyer potengera ndi mmene iye amapezera, koma ngati memba wa chipani komanso ngati Mkhristu kapena Msilamu komanso ngati munthu wa business pa Karonga Market sizimayenera kutero. Zandikhudza kwambiri kumamva kuti Mangochi dzulo walowa yekha pa khoti popanda omuyimirira, ndipo belo amukana kuti mpaka na pa 24 January. Chabwino kumukana kwa beloko poti ndi mmene nthawi zina makhoti amapangira, potengera ndi mmene state yafotokozerera, koma kukhala ndi omuyimirira zikadachita kale weti. Ndimati ndipemphe ifeyo ma activist tionepo kanthu papakulu pamenepa, potengera kuti activism panopa ndi yayikulu mdziko lathu lino. Tili ndi ma activist ochuluka,
ndimaona ngati tsono nthawi yakwana kuti tipangeno organization yathu ya activism organization ya ku Malawi kuno imene ikhale national komanso international organization, kuti si onse amene ali omenyera ufulu atapeza chipsinjo ngati ichi amene angathe kupeza mwayi okhala ndi loya. Ndi ochepa okha amene amakwanisa kukalowa pa khoti ali ndi loya. Izi zitipase phunziro lalikulu ife ma activists kuti activism yathu ikhale yodziwika bwino, ikhale yamphamvu, ikhale yodalirika, kuti zikatigwera zinthu ngati izi tizikhala ndi otiyimirira. Mati ndipemphe ku chipani cha UTM kuti mutengepo mbali kwambiri mwa msanga ngati membala wanu. Ngati simutengapo mbali inu a UTM muonesa kuti ndinu anthu ofoka kwambiri, mmango akonda anthu anu akamakuchemererani, akamapangani sapoti, koma akapezeka ndi mavuto ngati awo amene amugwera mangochi, inu sindinu anthu odalirika. Sindikukunyozani koma ndikukulimbikitsani. Ndibwereno kundale. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera m'malo moyang'ana dziko mene lilili panopa akulimbana ndi kuwononga ndalama za boma za nkhaninkhani kufuna kumakaseweretsa ku mayiko akunja. Sindikuchimvetsa bwinobwino mkati mwanga kuti kodi apresident akuti afuna akapepese maliro anthu amene achita ngozi ku California. Kodi kuno kuli mtendere ku Malawi kuno? Chimene akupitira ku California ndi chani pamene akuti akapepesa on behalf of the Malawians? Kodi sangangoyankhula pa wireless yakanema kuti ine ngati president ndi amalawi tonse ndife okhudzika ndi ngozi imene yachitika ku California, kuti pamwamba pakuluza zinthu zimene anthu adamanga adagula zinthu za nkhaninkhani, koma mwaluzanso anthu miyoyo yawo, ya anthu angapo ataya miyoyo. Kungoyankhula pa wireless yakanema monga mmene zimachitikira nthawi zina. Koma ndithu mpaka na kukwera ndege a president ulendo wa ku California kuti akapepese, kodi azikapita khomo ndi khomo ku mabanja amene aferedwawo, kapena akakumana ndi president wa dzikolo, kapena akakumana ndi nduna ya dzikolo, akapepesa kapena akayankhula pa wireless yakanema kakafika kukapepesa dzikolo kuti ine ndafika kuno ndikupepesa? Ndimafuna ndiwakumbutse a president ndi ena onse ma advisors a president kuti advisor yanu ndi ya mtundu wanji kwa mtsogoleri wanu. Mwina ndikudziwitsenizi kuti pamwamba pa ngozi imene mukukapepesa ku California, kunonso ku Malawi kwachitika ngozi dzulo. Msika wa Chemusa munayaka moto, ndipo pamwamba pakuyaka moto waononga mashopu okwana kaya awiri ngati si atatu ogundanizana. Mushopu ina amene munaibuka motomo mwapsa anthu awiri, limene ndi banja mayi ndi bambo. Imene yonse ni ngozi yayikulu kwambiri imene yakukhudzani inuyo ngati president wa dziko. Bwanji mutapanga cancel trip yanu yopita ku California ndikubwera kwa Chemusa kumene anthu anu, ana anu amene mumawayang'anira, amene amayenera kulandira thandizo lawo pafupipafupi kuchokera kwa inuyo, mukapepese kumeneko. Chifukwa ana abanja limene ndoti ali pa chipsinjo chachikulu, ali pa umasiye waukulu kuluza bambo ndi mayi mu nthawi imodzi pa ngozi ya moto, komanso kuluza business imene imawathandizira anawo ku masukulu ndi zina zoterozo.
sikokhako tikumvanso ngozi zina za madzi madera osiyanasiyana kuti madzi atenganso anthu. Mukafufuza mupeza kuti ndithu mdziko muno mwachitika maliro osiyanasiyana dzulo lokhali kapena dzana. Bwanji kuchita cancel trip imeneyoyo malo mukangosakaza ndalama nkumabwera kuno kumazafuranso kuti ndalama zinaso zalowa zingati ku account number 1 kumangoziononga. Nyengo ino ndi ya mvula. Bwanji mutadekha muchepetse kuyendayenda kwa president pozindikira kuti mdziko munonso tili ndi chisankho. Muonesese kuti mdziko muno muli bata ndi mtendere chifukwa mdziko muno mochuluka dziwawa. Sitikufuna chisankho chimene chikubwera chichitike mompungwepungwe ngati mmene zachitikira ku Mozambique. Okhazikitsa bata ndi inuyo ngati president. Tikayankhula choncho mmanena kuti amene akuyankhula ngati ndani, tamusakeni. Tisakeni tilimo muno koma ifenso tisiya kuyankhula, tikuyankhulira Malawi, tikuyankhulira dziko lathu. Timalikonda dziko lathu chifukwa tilibenso Malawi ina amene tingazampeze kuposa Malawi amene tili naye tsiku la lero. Kuononga dzikoli tikuononga tsogolo la Malawi, tikuononga tsogolo la ana athu, tikudziononganso tokha pamwamba pa zonsezo. Ndamva chisoni kwambiri zimene ayankhula mayi Jesse Kabwira ngati mayi obereka, mayi amene anadziwako kuti kodi kuleba kumatani munthu akamabereka. Kodi munthu mayi amene analowa mkalasi bwinobwino mwanzeru nkumuphunzira munthu nkumanyoza. Like, share, Malawian cameras, right.